Hüzzam makamındaki ikinci eserimizin güftesi Osman Nuri Özpeker'e ait. Her günü yeniden gönlü ve aşkınla doğarsın. Bin bir elemin olsa da kalbinde yaşarsın. Sensiz geçecek bir günü ben neyle avursam, derdimde de, zevkimde de, neşemde de varsın. Dilerseniz şimdi bu eseri bestecisinin kendi sesi ve yorumundan dinleyelim. Devlet Korosu solistlerinden Meral Gönüllü'yü eseri seslendirmek üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.